José Feliciano, el legendario maestro de la guitarra, la voz sin fronteras, había sido hallado sin vida en su hogar. Tenía 79 años. El hombre que había desafiado la oscuridad de la ceguera con la luz de su arte, el trovador que hizo del mundo su escenario, se había marchado en silencio, sin previo aviso, dejando tras de sí una estela de melodías, recuerdos imborrables y un vacío imposible de llenar. Nacido el 10 de septiembre de 1945 en Lares, Puerto Rico, José Feliciano llegó al mundo envuelto en desafíos. La ceguera congénita que lo acompañó desde su nacimiento nunca fue un obstáculo, al contrario, fue el combustible de una vida guiada por los sonidos, las emociones y un instinto musical que rozaba lo sobrenatural. A los 5 años, ya acariciaba las cuerdas de una guitarra como si fueran extensiones de su alma. A los 7, tocaba con una sensibilidad que hacía llorar a los adultos, y a los 10, había decidido que no necesitaría la vista para ver su destino, él sería una estrella. Y vaya si lo fue. Desde muy joven, Feliciano rompió esquemas, desafió etiquetas y borró las líneas entre géneros musicales. Podía cantar en español o en inglés, tocar flamenco o jazz, reinventar villancicos como Feliz Navidad con un sabor eterno o rendir homenaje a los clásicos del soul como si les pertenecieran. Su interpretación del himno nacional estadounidense en 1968, en pleno conflicto de Vietnam, le valió amenazas, cancelaciones y odio, pero también respeto, admiración y un lugar en la historia. Fue valiente, fue honesto, fue único. Pero tras las luces del escenario, la vida de José Feliciano estuvo marcada por sombras profundas. Pocos sabían del dolor que cargaba, de la soledad que lo asaltaba entre gira y gira, de los fantasmas de la infancia pobre, de las traiciones de la industria musical y de la constante lucha por ser respetado no como el ciego que canta, sino como el artista completo que era. Durante décadas, batalló en silencio contra la ansiedad, la incomprensión y la sensación de ser un extraño en todas partes, incluso en su propio país. Casado con la leal Susan O'Millan desde 1982, en ella encontró su refugio, su compañera, su única testigo en los momentos de mayor vulnerabilidad. Juntos formaron una familia, pero ni siquiera el amor incondicional logró blindarlo contra los golpes de la vida. Feliciano perdió amigos, sufrió traiciones de colegas, enfrentó crisis de salud que mantuvo en secreto. En una entrevista no emitida, grabada solo meses antes de su muerte, confesaba con voz quebrada: "Yo canto para no llorar. Porque si dejo de cantar, me hundo". Y así lo hizo, cantó hasta el final. Su último concierto fue apenas unas semanas antes de su fallecimiento, una actuación íntima en San Juan, donde interpretó "¿Qué será?" con una pasión tan intensa que muchos pensaron que se despedía sin decirlo. Esa noche, los aplausos fueron más largos, sus silencios más densos, sus miradas más ausentes. Nadie imaginaba que esa sería la última vez que su voz acariciaría el aire con tanto amor. La mañana de su muerte, José Feliciano fue encontrado sin vida en su habitación, rodeado de guitarras, partituras y cartas de admiradores. Su corazón, dicen, simplemente dejó de latir. No hubo signos de violencia, ni drama, ni cámaras. Solo el silencio. Un silencio tan grande como el legado que dejaba atrás. Las redes sociales estallaron. Personalidades del mundo entero, desde cantantes hasta presidentes, expresaron su consternación. Y entre miles de mensajes, uno sobresalió, escrito por un joven músico ciego de Argentina: "José me enseñó que la oscuridad no impide brillar. Hoy, el cielo tiene nueva música". En las horas siguientes, una marea de flores, velas y guitarras miniatura se acumuló frente a su casa. Las estaciones de radio repitieron sus éxitos, las iglesias celebraron misas en su honor, y en las calles de Puerto Rico, se escuchaban guitarras llorar. Su esposa, en una declaración breve pero estremecedora, dijo: "José murió como vivió, rodeado de música, con dignidad y sin ruido". Pero la historia no termina ahí. En los días posteriores a su partida, se reveló que Feliciano había dejado una carta manuscrita, un testamento emocional más que legal, donde reflexionaba sobre la vida, el arte y la muerte. En un párrafo especialmente emotivo, escribió: "Si al irme dejo una canción en tu corazón, no llores por mí. Cántala. Vívela. Así sabré que mi alma sigue aquí". Aquellas palabras se convirtieron en lema de miles de homenajes espontáneos, desde Nueva York hasta Tokio. A nivel artístico, José Feliciano fue mucho más que un cantante. Fue un revolucionario silencioso, un genio incomprendido, un puente entre culturas.
Grabó más de 50 discos, ganó múltiples premios Grammy, y fue condecorado con honores en decenas de países. Pero su mayor legado fue su capacidad de emocionar, de transmitir verdad con cada nota. Nunca necesitó ver para sentir, ni ojos para enamorar. Su alma hablaba directamente a la nuestra, y eso no morirá jamás. Hoy, en los rincones más insospechados del planeta, alguien canta Feliz Navidad, alguien llora con ¿Qué será?, alguien se enamora con Light My Fire. Y en cada una de esas notas vive un pedazo de José Feliciano. Porque los verdaderos artistas no mueren, trascienden. Y así debemos recordarlo. No como el hombre que se fue sin decir adiós, sino como el trovador eterno que convirtió su dolor en arte, su oscuridad en luz, y su silencio en melodía. Descansa en paz, maestro. La música, gracias a ti, jamás volverá a ser muda. Pero lo más desgarrador aún estaba por revelarse. En una rueda de prensa celebrada 3 días después de su partida, su esposa Susan, con voz temblorosa y ojos ahogados en lágrimas, compartió una verdad que hasta los más cercanos desconocían: José Feliciano había sido diagnosticado con una enfermedad degenerativa 6 meses antes de su fallecimiento. No quiso alarmar al público, no quiso empañar la imagen del guerrero que durante casi 8 décadas había luchado contra todo pronóstico. Eligió el silencio. Eligió vivir sus últimos meses con dignidad, sin hacer de su partida un espectáculo. José no temía la muerte, confesó Susan, le temía al olvido. Pero no tenía por qué temer, jamás será olvidado. Ese día, el mundo supo que el ídolo había estado cantando con dolor. Que cada nota en sus últimas presentaciones escondía espasmos, fatiga, noches sin sueño. Que el aplauso era el único analgésico que le calmaba el alma y el cuerpo. Que cuando se bajaba del escenario, caía exhausto, pero con una sonrisa. Porque seguía dando. Porque hasta el último aliento, su vida fue servicio, fue entrega, fue amor al arte y al público. En su natal Lares, las campanas repicaron durante 1 hora ininterrumpida el día de su sepelio. Una procesión multitudinaria acompañó su féretro por las calles empedradas donde alguna vez caminó de niño, soñando con ser oído más allá del mar. Miles de personas cantaban sus canciones a coro, como si se negara el silencio, como si cantar fuera la forma de detener la muerte. En un momento profundamente simbólico, una joven ciega, con tan solo 12 años, interpretó con su guitarra una versión instrumental de Feliz Navidad. Las lágrimas se desbordaron. No había cámaras suficientes para capturar la emoción pura de ese instante. Era el alma de Feliciano regresando, sonriendo, agradeciendo. Su legado no se limita a los discos ni a los conciertos. Va mucho más allá. José Feliciano rompió los límites de lo posible, redefinió lo que significaba ser artista con discapacidad, y abrió caminos para generaciones enteras que hoy lo consideran un pionero. En cada academia de música, su nombre es sinónimo de inspiración. En cada escuela de niños invidentes, su historia es contada como una epopeya moderna. Él fue más que un músico. Fue un símbolo de resistencia, una voz de los que nunca tuvieron voz. Un gigante entre los hombres. Incluso en Hollywood, donde alguna vez fue ignorado por su falta de imagen vendible, hoy se rinde homenaje a su legado. Se ha anunciado que el Paseo de la Fama de Los Ángeles le dedicará una estrella póstuma, en una ceremonia que reunirá a músicos de todo el mundo. Ricky Martin, Marc Anthony, Shakira, y hasta figuras como Paul McCartney y Stevie Wonder han confirmado su participación en el homenaje mundial que se celebrará en Puerto Rico y será transmitido en directo a más de 100 países. Será la despedida global que José merecía, una ovación universal a quien nunca pidió reconocimiento, pero que lo conquistó todo con su alma desnuda. Y aún hay más. Se han encontrado grabaciones inéditas en su estudio privado. Canciones compuestas en los últimos meses, muchas de ellas confesionales, desgarradoras, casi como testamentos sonoros. Una de ellas, titulada No cierres la ventana, comienza con la frase: si algún día no me escuchas, no es porque me fui, es porque estoy en tu silencio. La disquera ya anunció que lanzará un álbum póstumo, y los críticos que han tenido acceso anticipado aseguran que es la obra más emotiva, más cruda, más celestial de toda su carrera. Porque José Feliciano no era de este mundo. No pertenecía a las reglas del mercado ni a las modas efímeras. Él era un espíritu libre, un caminante del alma, un conjurador de emociones que usó la guitarra como varita mágica. No necesitaba ver los paisajes que cantaba, los sentía, los intuía, los creaba.
transformó el dolor en belleza. Hizo de su ceguera una forma de mirar el mundo con más profundidad que cualquier otro. Y eso lo convierte en inmortal. A quienes lo amaron, lo escucharon o simplemente cruzaron su historia alguna vez, solo les queda un acto de justicia: seguir cantando. Seguir recordando. Seguir sintiendo. Porque José Feliciano no murió. Solo cambió de escenario. Ahora canta en lo invisible, en lo eterno, en lo sagrado. Y cada vez que suena una guitarra entre sombras, cada vez que un niño ciego acaricia las cuerdas por primera vez, José está ahí, sonriendo. Viviendo. Inspirando. La música de José Feliciano siempre estuvo llena de vida, ritmo y emoción. Pero detrás de cada nota, detrás de cada acorde que acariciaba con sus dedos expertos, había una tristeza callada, una herida silenciosa que jamás cicatrizó del todo. Su vida, aunque coronada por éxitos, estuvo marcada por una cadena de pérdidas, dolor físico y una lucha constante contra las sombras que nunca lo abandonaron del todo. Desde que nació, la vida pareció querer ponerlo a prueba. Ciego desde su primer respiro, José no conoció la luz del sol, ni los rostros de sus padres, ni la sonrisa de un hermano. Sin embargo, lo que muchos habrían visto como una sentencia, él lo convirtió en un don. Pero esa ceguera fue solo el primer capítulo de una existencia que se escribiría con tinta amarga. A lo largo de los años, José vivió pérdidas familiares que lo marcaron profundamente. La muerte de su madre lo sumió en una melancolía que jamás confesó públicamente, pero que sus canciones más tristes revelaban entre líneas. Cada vez que cantaba una balada desgarradora, confesó un amigo cercano, era como si hablara con ella, como si le pidiera que volviera. La figura materna fue su pilar emocional, y al perderla, algo en él se apagó. Su salud, en los últimos años, fue deteriorándose en silencio. Nadie lo sabía, nadie lo imaginaba. El mundo lo seguía viendo como ese hombre vibrante con gafas oscuras y sonrisa serena, pero detrás del telón había un cuerpo que comenzaba a rendirse. Padecía problemas respiratorios, dolores musculares crónicos y una fatiga que le impedía dormir. Pero se negaba a parar. Mientras pueda tocar la guitarra, estoy vivo, solía decir. José no quería compasión. Jamás habló públicamente de sus dolencias. Guardó sus noches en vela para sí mismo, y nunca permitió que la tristeza personal contaminara la alegría que daba al público. Pero en la intimidad, lloraba. Lloraba por no poder correr con sus hijos cuando eran pequeños. Lloraba por los amigos que había perdido. Lloraba porque, con cada nota, sentía que su cuerpo se rompía un poco más. Su esposa, Susan, fue testigo silenciosa de ese sufrimiento. En su testimonio tras la muerte de José, reveló entre sollozos, él ya no tenía fuerzas, pero tampoco tenía la voluntad de rendirse. Tocaba hasta el último aliento, con dolor, con lágrimas, con todo su ser. Esa lucha por mantenerse de pie, por no mostrar debilidad, fue quizás la mayor tragedia de José, el no permitirse ser vulnerable, ni siquiera ante quienes lo amaban. El día de su fallecimiento, la casa estaba en silencio. No hubo gritos ni ambulancias. Solo un leve suspiro, como si el alma de José decidiera irse con la misma dulzura con la que siempre vivió. Lo encontraron sentado, con la guitarra sobre las piernas. La última canción quedó inconclusa. Las cuerdas todavía vibraban débilmente. Era como si el universo entero guardara silencio para escucharlo partir. La noticia cayó como un rayo sobre el mundo de la música. Pero en su familia, fue un terremoto emocional. Sus hijos, aunque sabían que su padre estaba enfermo, no esperaban una partida tan repentina. Su nieta mayor, de solo 10 años, preguntó, ¿y ahora quién me cantará Feliz Navidad? Nadie supo qué responder. Porque la voz de José no era solo música, era refugio, era consuelo, era hogar. Esa casa, ahora vacía, guarda los ecos de su tristeza. Las paredes, repletas de discos de oro, no logran tapar la ausencia. Los pasillos, una vez llenos de risas y melodías, hoy solo conocen el silencio. Y Susan, sentada frente a su retrato, repite como un mantra, fue un hombre valiente, pero estaba cansado. Muy cansado. La historia de José Feliciano no puede contarse solo con premios y conciertos. Debe contarse con sus lágrimas ocultas, con sus noches sin sueño, con esa tristeza profunda que nunca se atrevió a cantar.
Porque si algo define a los grandes artistas no es solo su talento, sino el dolor que esconden y que transforman en arte. Y en ese sentido, José fue más que un músico, fue un alquimista del alma. Su partida deja un vacío inmenso. Pero también deja una lección, que detrás de la sonrisa más luminosa puede esconderse la melancolía más oscura. Que incluso los más fuertes necesitan ser abrazados. Y que, a veces, la tristeza más grande es aquella que nadie ve. Hoy, el mundo llora. Llora no solo por la pérdida física de un artista legendario, sino por el eco emocional que deja su ausencia. José Feliciano, el músico que convirtió su ceguera en luz, que transformó su dolor en melodía, que habló al alma de millones con tan solo unas cuerdas y su voz quebrada de emoción, nos ha dejado para siempre. Y mientras las redes sociales se inundan de homenajes y los medios rememoran sus logros, es momento de ir más allá de la admiración superficial y hacer una verdadera pausa. ¿Lo amamos lo suficiente en vida? ¿Le ofrecimos nuestra comprensión más allá del escenario? José Feliciano fue más que un intérprete. Fue un hombre que luchó silenciosamente contra las injusticias de la vida. Nació ciego, sí, pero nunca pidió compasión. Luchó por cada espacio que ocupó, por cada escenario al que subió, por cada nota que el mundo finalmente escuchó. Detrás de sus lentes oscuros había un hombre que sufría, que se sentía solo a pesar del aplauso, que muchas veces deseó que la fama no lo hiciera tan inalcanzable. Y hoy, cuando su guitarra ya no suena, es nuestra responsabilidad como humanidad abrazar su legado con algo más que palabras, con empatía verdadera. ¿Cuántas veces ignoramos la humanidad de nuestros ídolos? ¿Cuántas veces vimos a José como el autor de Feliz Navidad, como el fenómeno latino que triunfó en Estados Unidos, pero no como el hombre que lloraba en silencio tras bambalinas? Nos acostumbramos a su fuerza sin preguntarnos por su dolor. Lo aplaudimos por cantar en múltiples idiomas, por romper barreras culturales, por representar el orgullo latino, pero olvidamos que también era un esposo que sufría al ver su salud deteriorarse, un padre que deseaba más tiempo con sus hijos, un ser humano que tenía miedo de la muerte, como todos nosotros. José Feliciano mereció más abrazos sinceros, más palabras de aliento, más miradas sin lástima pero llenas de ternura. Y aunque hoy ya no está para recibirlos, aún estamos a tiempo de darle lo único que los grandes merecen: respeto eterno, gratitud profunda y amor incondicional. A todos quienes amaron su música, este es un llamado: no lo recuerdes solo en Navidad. No pongas su canción en diciembre y olvides su historia en enero. Habla de él como hablas de un amigo. Comparte sus canciones con tus hijos, cuéntales que ese hombre ciego fue capaz de ver lo que muchos con visión jamás comprenden: la importancia de la sensibilidad, de la perseverancia, de creer en uno mismo. A los artistas, aprendan de él la humildad. Aprendan que el éxito no lo define un número uno en las listas, sino el corazón que uno deja en cada nota. José tocó hasta el final, incluso cuando su cuerpo ya no respondía. Nunca quiso compadecerse, pero si necesitaba amor, necesitaba comprensión. Démosle hoy eso, aunque sea tarde, y prometamos dárselo a los artistas que aún están entre nosotros. A los medios de comunicación, contemos su historia completa. No reduzcamos su vida a un famoso que murió a los 79 años. Contemos que fue discriminado por ser latino, por ser ciego, por atreverse a cantar a su manera. Que fue valiente. Que lloró. Que cayó y se levantó 1000 veces. Hablemos del hombre, no solo del mito. A las nuevas generaciones, busquen su música. No la escuchen con oídos pasivos, sino con el alma abierta. Sientan la emoción en cada acorde. Conecten con ese espíritu incansable que se escondía detrás de cada interpretación. Aprendan que la verdadera grandeza nace en el alma, no en los ojos. Y a todos nosotros, simples humanos con vidas imperfectas, aprendamos de José Feliciano que se puede ser grande sin ver. Que se puede llegar lejos incluso cuando el camino es oscuro. Que se puede iluminar el mundo con una guitarra, una voz y una voluntad inquebrantable. Pero sobre todo, aprendamos a abrazar al otro con el corazón, antes de que sea tarde. José ya no está en este plano. Su guitarra descansa. Su voz ahora pertenece a la eternidad. Pero aún podemos darle el mayor regalo: no olvidarlo jamás. No por nostalgia, sino por justicia. Porque el hombre que nos regaló tantas emociones merece ser amado por lo que fue: un alma luminosa que desafió al destino y lo venció con música. Hoy te decimos gracias, José. Perdón por no escucharte más allá de tus canciones.
y promesa, no dejaremos que tu luz se apague. Porque mientras su música siga viva, José Feliciano jamás morirá. En cada acorde, en cada verso que resuene en nuestras casas, en cada noche de Navidad donde su feliz Navidad nos arranque una sonrisa o una lágrima, su espíritu seguirá tocando nuestras almas. Él no fue solo un intérprete, fue una llama que iluminó la oscuridad, un susurro que nos enseñó que el arte verdadero no tiene límites, que no necesita de ojos para ver ni de perfección para conmover. Y ahora, más que nunca, es nuestro deber como oyentes, como admiradores y como seres humanos, no dejar que ese legado se apague. José cantó con el alma y nos la entregó envuelta en notas eternas. El mejor homenaje que podemos rendirle es mantener viva su voz, su historia, su lucha. Por eso, si este tributo ha tocado tu corazón, si su historia te ha conmovido, te pedimos con humildad que apoyes nuestro canal. Dale me gusta a este vídeo, compártelo con quienes también necesiten conocer la grandeza de José Feliciano, y sobre todo, suscríbete. Al hacerlo, no solo estarás al tanto de nuevos contenidos que celebran a grandes leyendas como él, sino que formarás parte de una comunidad que honra el arte, la emoción y la memoria. Activa la campanita para no perderte nuestras futuras historias. Aquí, cada semana, revivimos las vidas que dejaron huella, los talentos que merecen ser recordados, y los corazones que nunca dejaron de latir, aunque el mundo diga lo contrario. Gracias por acompañarnos en este viaje de recuerdos, emociones y homenajes. Y recuerda, mientras una canción de José Feliciano siga sonando, el silencio jamás vencerá. Hasta siempre, maestro. Y a ti, que estás viendo esto, canta, siente, y suscríbete.